Sslam ɛlikum, azul fell-awen i merra, akk widak i yettwalin di la page Facebook neɣ la chaîne YouTube Aḥbib Idurar. Ass-agi, le 4 novembre, d lǧemɛa, nusa-d ar taddart Ljdid i wakken ad neḥḍer un événement ay yeḍrun ass-a. Nusa-d si tɣiwant n Ṣṣeḥriǧ, afḍar, neḥbes dagi deg Iɣẓer Iwaquren i wakken ad neɛmer aman. Nerza-d deg wanga ḥebseɣ akkagi tura, qqaren-as Aḥrarqi neɣ Isegnan. Mazal-iyi cwiya kan bac ad leḥqeɣ ɣer taddart Ljdid, kkiɣ si lǧiha n udrar. Ass-agi nusa-d neḥḍer un événement historique. Le 4 novembre, ass-nni yecban le 4 novembre 57, ddeqs i iɛelmen, ddeqs ur neɛlim ara, d ass-nni i yeḍran deg-s lbaṭel ameqqran, imi d-usan Iṛumyen, sguǧǧen taddart, imezdaɣ n taddart Iwaquren, sguǧǧen-ten irkwel, sserɣen, hudden, yeḍra lbaṭel ameqqran. Ass-agi, ilmeẓyen d imecṭaḥ neɣ d imeqqranen neɣ d wigad yecfan, usan-d i wakken ad fitin le 4 novembre-agi. Deg-s, ddeqs leḥwaǧ ay yeḍrun, ddeqs leḥwaǧ ay yettwejden, ama d la chorale, ama d l'exposition, neɣ lweɛda n seksu. Ddeqs i d-yusan s medden, ddeqs n lwacul i d-yusan. Nekni daɣen si lǧiha-nneɣ, Aḥbib Idurar, ur nettrati ara les événements-agi, ala xaṭer relier leḥwaǧ am tigad-agi, ayen yetɛellqen d les traditions neɣ les coutumes, ayen yetɛellqen d lḥaǧa n tmurt-nneɣ, daymen ad nili au courant. Ihi, usiɣ-as-d ass-agi, leɛtab ur t-id-ttadreɣ ara, ass-agi usiɣ-as-d akken pour faire un parcours, deg-s ad d-sekneɣ cwiya la nature, deg-s ad d-sekneɣ taddart Ljdid, deg-s ad xedmeɣ l'événement historique, i wakken ad t-walin akk medden. Ncallah ya Rebbi, daymen ad nettili d leḥwaǧ am tigad-agi, les événements am tigad-agi. Tura, tettwalim akkagi sfiri, ha-t-ak. Sfiri, muqel acḥal lekraras, muqel acḥal lɣaci i d-yusan i wakken ad ḥeḍren l'événement-agi. Yal amkan, yal azal, usan-d i wakken ad sekkin deg wass-agi, i wakken ad cerken, ad ḥyun ass-nni yecban ass-agi, le 4 novembre 57. Ɛemmi Muḥ. Tagi amek i ɣelqen tiwwura zik. Ad tessaliḍ, ha-t-a, wagi coincé. Ad txedmeḍ akka, ad d-teldiḍ. Ad terreḍ, ha-tt-an tuɣal. Tuɣal, xdem akka, ldi tawwurt. Hop. Voilà, technique. Voilà.